Le hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma lawmthu ka hril a. Tulai hripui leng leiin mani nuom zawng, mani dit zawng, mani ṭul ang khawm ei thaw thei naw a. Nisienlakhawm Lalpan remchang takin mani insunga, mani nauhai le, mani nuhmeihai le, mani insunga a rawngbawlna ding hun kawt lien tak a mi hawng pek a. Chuleiin chun khing tieng panga lo harsa de sienlakhawm khing tieng panga chu malsawmna a ni ti chu ei inhmei ka zuk nuom naw a. Hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma lawmthu ka hril a nih. Vawisuna Pathien thu hang tarlang inla ka nuom chu Thessalonika kohranhaiin Pathien an ringna, Pathien an hmangaina le Pathien an beiseina an suklang dan hang hril inla nuom um ka ti a. Ei innghatna dingin Pathien thu thienghlim zuk tiem ei tih. Thessalonika thawn khatna, bung 1 chang 2 chang 3. Kan ṭawngṭainahai chun in hming lamin nangni po po leiin Pathien kuoma lawmthu kan hril hlak a nih. Ei Pathien le Pa hmaa ringna leia in sin thaw zie dam, hmangaina leia in sin inrim zie dam, ei Lalpa Isu Krista beisei leia in sil zie dam kha theinghil lova hre zingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Hi lai chungchang thu hi ei hang en chun Thessalonika khuo kohran hi tirko Paula'n a phun a nih a. Sienkhawm thikna leiin hi Thessalonika khuo hi a suoksan a hung ṭul ve a. Hun iemani chen a suoksan hnung chun Thessalonika khuoa kohran chanchin a lo hriet nawk a. Chutaka a lo hrietna inthok chun Korinth khuoa inthokin hi infuina lekha hi a ziek ni dingin mithiemhai chun an hril a. Hi lekhathawna a thupui takhai chu Lalpa Isu Krista hung nawkna ding le Isu hung nawk hmaa ringtu lo thi tahai ngirhmun an um dan a mi hril pek a nih. Hi lai hin tirko Paula'n ka ṭawngṭai a, a ti a, ieng thawin am a ṭawngṭai a, lawmthu hrilin a ṭawngṭai ti ei hmu a. Ieng leia lawmthu a hril am ti chu chang 3-na hin hmu dingin a um a. A pakhatna dinga chun Pa Pathien an ringna leia an sin thaw zie a hriet leiin Pathien kuoma lawmthu a hril a nih. Thessalonika kohranhai hi anni mimal khawsakna ding ngaituo le an hma khawngaia sin inrim chu an ni naw tawp ti hi lai hmu dingin a um a. Anni inhawitirna hmata sin khawm inrim an ni bawk naw a. Sienkhawm Pa Pathien an ringna leia sin thaw lem an ni zie tirko hin hi lai chieng takin a mi hril a. Chu chungthua chun a nih tirko Paula'n lawmthu ka hril a nih a ti a nih. Pathien an ringna leiin sin an thaw a. Abraham khawm khan Lalpa Jehova a ring leiin sin a thaw a. Ring ding awm a um ta naw hnung khawm khan, beisei ding awm a um ta naw hnung khawm khan, Lalpa thutiem chu beiseina a tlat a. Chu chu Lalpan a felna a puong pek a nih. Chuleiin chu eini tienga ei en dinga ṭha em em chu Pathien hming chawia ei sinthawhai hi Lalpa ei ring lei, Ama ring leia thaw ei ni am, annawleh ei inhawk zawng thaw, annawleh ei inhawm thaw lei dam a, annawleh intodel ei nuom lei lut luta ei thaw dam. Mani ṭha ti zawng a ni leia sin ei thaw dam a ni chun, tirko hin ei sinthawna lei hin Pathien kuoma chun lawmthu hril naw tawp a tih ti chu hi lai hmu dingin a um. Pathien ringna leia sinthawtu chun Pathien chawimawina dingin a thaw hlak a. Hla siemtu chun, mihriemin an pak naw lei che, Lalpan an pak naw che ring naw, tiin a lo hril a. Ama ringna leia sinthaw chu a poimaw hle a nih. Miin Lalpa ringna leia sin a thaw pha pha le mi thaw naw an buoi ngai naw a. Miin Lalpa ringna leia an pek pha pha le mi pek naw an buoi ngai bawk naw a. Miin Lalpa ringna leia an lo tuor a ni khawmin mi tuor naw an buoi ve ngai naw. Thessalonika kohranhai chun an ringna leiin, Pa Pathien an ringna leiin sin an thaw a nih. Eini hin ieng leiin am sin ei thaw a? Lalpa Pathien ringna leia sin thaw ṭal ṭaltuhai chu, chuonghai hringnun chu hringnun inhnar um, hringnun thienghlim, nun dit um an ni hlak a nih. Chu chun hlawtlingna le malsawmna khawm a um. A pahnina tirkoin iem a hril a, en nawk ei tih. Hmangaina leia in sin inring zie dam. Hmangaina leiin sin an ring a nih. Thessalonika kohranhai hin Pathien an hmangai leiin sin an inring ti hi lai hmu dingin a um a. Pathien an hmangaina leiin sin inring takin an thaw. Tirko ṭawngbau a inthawkin hriet thei lo a nih. Mihriem dan taka khawm ni sien la, ei hmangaihai ta ding chun sin hi pei naw khawm ei nei bek naw a nih. Nuom naw khawm ei nei bek naw a. Ring khawm ei nei naw a nih. Nu le pa khawmin mani nauhai ta ding le, mani nauhai ei hmangai tak, ei nauhai ṭhatna ding le an khawsak theina ding chun, ka sawl ka kham ti loin sin ei inrim a. Ei hmangai em em ei nauhai ta ding chun ieng po thaw khawm ei inhuom hlak a nih. Inzak inphak khawm ei hriet naw a. Sin inhnuoi ta lo khawm ei dawn chuong naw. Mani inzana khawm ei sacrifice, ei hlan ngam a nih. Ei nauhai ta ding chun. Chu chu hmangaina lei a nih. Hi taka tirko khawmin hi a hril a. Hmangaina leia sin in inrim zie dam. Chuleiin chun Lalpa kuoma lawmthu a hril. Eini mihriem dan taka khawm ei hmangaihai ta ding chun ei inpumpek a, iengkim ei huom hlak a nih. Nuin a nau damnaw zan khawvar an awi ina an awi a. Zal thei ve lo. Tu'n am thaw rawh ti a kha. I nau in awi naw le ka vuok ding che ti khawm an um chuong lo. Amiruokchu nau a hmangaina khan kha sin kha an thaw tir a nih. Chu hmangaina lei chun a nu kha an rim em em. Hmangaina lei. Chuleiin chun eini khawm ei ngaituo dinga ṭha chu, inrim taka sin thaw nuom khawpin Pathien hi ei hmangai zo ve ding. Anni chun Pathien hmangai leiin sin an inrim a nih. Inrim taka sin thaw nuom khawpin Lalpa hi ei hmangai ve ding. Ei hmangai em em ei nauhai ta dinga sin ei inrim ngam ang hin, ei hmangai em em Lalpa ta ding hin sin inrim ngam ei tim ti chu eini ta dinga question, indonna poimaw tak chu a nih. Mihriemhai chun Pathien an hmangai leiin, Thessalonika khuoa kohranhai chun Pathien an hmangai leiin Sin nasa takin an inrem a nih. Anni an hlawk naw ding khawmin Pathien a lawm chun an lung a awi a. An thaw ṭawk ṭawk a nih. Hmangaina leiin thil harsa tak khawm ni sien thaw an inhuom. Chuong ang chun hmangainain mi a tir lui hlak a nih. Pathien ei hmangaina leiin ama ram ta dingin inrim khawpin nang le kei hin sin i thaw chiem aw? Tirko hin mi en sien la lawmthu Lalpa kuoma hril ngam a ti maw? Ti chu ngaituo dingin a um ve. Ei hmangai takhai ta ding chun ieng anga sin rinum le sin harsa khawm ni sien la, ei thaw ngam si a. An le Lalpa ei hmangai lei hin ieng anga sin rinum le harsa hi ei thaw ta, ei thaw ngam tawl am aw? Ei nauhai ei hmangai lei, sin ei inrim khawmin ei poisa naw a. Harsa ei ti khawmin ei poisa naw a. Ei inrim khawmin ei poisa ngai pek. A san chu rimsikna nekin ei hmangaihai lawmna kha, ei hmangaihai hoi tina kha ei ngai poimaw lem lei. Lalpa ei hmangaina leiin ama ta dingin inrim dingin thaw kohranhai inpei ve ei tiu. A pathumna dinga chun hi hi a hril nawk a. Krista beiseina leia in selzie dam kha theinghil lova hre zingin. Lalpa Isu Krista beiseina leia an selzie. Thessalonika kohranhai chun Lalpa Isu Krista chu an beisei a, an beisei tlat leiin sel takin an um zing a nih. Hi taka ei hmu dan, ei Lalpa Isu Krista beiseina leiin in selzie dam kha theinghil lova hre zingin Lalpa kuoma lawmthu ka hril a nih, tirkoin a ti a nih. Ieng leia beisei thei am ni ka ta? Tuhin harsatna tuokin rimsihai sien khawm, inrumin lungngaihai sien la khawm, ṭapin beidonghai sien la khawm, rinumin harsa hlehai sien la khawm, Lalpa Isu Krista an beisei leia an thil tuor a nih ti an hriet a. Hienghai po po nekin ei Lalpa Isu Krista a hung pha an thil hmu ding an hmu lem lem leiin harsatna sel takin an tuor ngam a nih. Lalpain an tuorna po pohai neka ra hlu lem a pek ding a nih ti an hmu leiin, an hriet chieng leiin sel takin an tuor fan fan a nih. Hebrai bung 11 chang 1-a chun, ringna hi thil beiseihai um ngeia hrietna, thil hmu lohai hriet chiengna a nih a lo ti a. Thessalonika kohranhaiin an beisei Lalpa Isu Krista chu an ta dingin thil ṭha lem a buotsai pek a nih. Thil ṭha lem a pek ding a nih ti an hriet chieng leiin sel takin an um thei a nih. Chuleiin chun unauhai, Lalpa ei beisei tlat chun sel takin ei um thei. Beiseina iengkhawm um lo chun sel taka tuor ding khawm a um chuong nawh. Beiseina ei nei naw chun inrimna san ding a um nawh. Beiseina ei nei naw chun selin umzie a um nawh. Amiruokchu beiseina ei nei pha pha le, kha beiseina um tlung hma khat khan rimsi takin kha thil kha ei bak a nih. Hi Thessalonika kohranhai khawm an beisei Lalpa Isu chun an ta dingin thil ṭha lem, thil mawi lem, thil hlu lem, an tuor neka nasa lem, ropui lem a pek ding a nih ti an hriet leiin sel takin an nghak thei. Lalpa ei beisei tlat chun sel takin ei um ding. Sel loa vawisuna thidupa ei thaw chun Lalpa ei beisei lo tina a nih. Thil ei beisei tlat chun, ei thil beisei hmuna ding chun sel takin ei thaw ṭal ṭal a. Lekha inchuktuhai khawmin result ṭha tak ei hmu ding chun, ei dit chun, ei beisei chun, nasa deu lekha ei inchuk ṭal ṭal a. Lo neituhai khawmin lo thlai ra ṭha tak, lawmum tak ei beisei chun, a sur a sa hnuoia sin ei thaw ṭal ṭal a. Chuong ang chun, miin Lalpa a beisei phawt chun, ama hmingin a tuor hram hram. Vawisun hin, kohranhai hin, Lal Isu ei beisei tak tak am aw? Hi indonna hi chu mani sema ei don chi ni ka ti. Isu Krista ringtuhai hin Lalpa Isu ei beisei tak tak am aw? Ei donna chu ei ṭawngbau ni loin ei sel zie hin, ei beisei zie suklang sien la, nuom a um ka ti ngei. Hi taka tirko ṭawngṭaina san a hung hril hin, Rom bung 5 chang 3 le chang 4-a mi kha a hung hril nawn nawk niin an lang a. Kohranhai chibai a hung buk hin, an nina a hung hril pek a. Pathien an hmangai leia an sin inrim dam, Pathien an hmangaina leia an sin inrim dam, an sin thaw dam a hung hril pek a. Rom khuo khawm hin, Rom zieka khawm hin hieng hin an hril ve, a hril ve a. An ringsikna khan hrietfiena a siem pek a, hrietfiena khan beiseina a siem pek a, tiin Rom khan a mi hril pek a. Chuleiin chun Thessalonika kohranhai chun Lalpa Pathien an ring zie suklangna dingin sin an thaw a nih. Lalpa Pathien an hmangai zie chu an sin inrimin a hril a nih. Lalpa Isu Krista an beisei zie chu an selnain a hril bawk a nih. An le eini ruok hi Pathien ei hmangaina lei, ei hmangaina hi iengin am ei hril fie tum a? Annawleh Pathien ei ringna hi iengtin am ei hril fie tum a? Annawleh ei Lalpa Isu Krista ei beiseina hi iengin am hril fie tum a? Thessalonika kohranhai chun Lalpa Pathien an ringna chu an sin thawin an hril fie a. Lalpa Pathien an hmangaina chu an sin inrimin a hril fie a. Krista an beiseina chu an selna an hril fie. Chuleiin chun kohranhai, Pathien ei ring zie ei sin thawin hril ve sien la, ṭawngbau vela hril tum loin, Pathien ei hmangai zie khawm ama ta dinga ei inrimna hril bawk sien la, mani inhril rim si loin, Lalpa Isu ei beisei zie khawm ama hminga sel taka ei um hin hril lem sien lo. A thu ela beisei loin, ṭawngbau ela beisei loin, ei sel zie hin hril lem sien lo. Chu chu Lalpa dit zawng ringna, hmangaina le beiseina, Lalpa lo thlak. Chuong a ni naw a, Pa ei hmangaina a thuin ei fepui zo a, Pathien ei ringna a thuin ei fepui zo a, Krista ei beiseina a thu bawkin ei fe zo pui chu, Tirkoin eini hmingin Pathien kuoma lawmthu hril ṭhin. Chu el khel Lalpa le ei inlaichinna hin iengtik khawm ra ṭha insuo ngai naw. Thessalonika kohranhaiin Pa an hmangaizie an sinthawin an inlangtir a. Pa an hmangaizie an sin inrinnain an langtir a. Isu Krista an beiseizie an silnain an inlangtir a. Vawisuna kohranhai khawmin thaw, practical-in thaw ngai tiu ei ni. Chu chu Lalpa ditsawng a nih. Chuong ang taka ei thaw theina dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa, i hmangaitu, i thu ropui takin ka zuk hril zo a. I mi ṭhangpuina leiin lawmthu ka hril che. Nang kan ringna che, kan hmangaina che le kan beiseina che, a thu chau ni lova, ṭawngbau vel ni lova, tak taka kan sukdik theina dingin kohranhai thlarauin min thuom dingin ka ngen che a nih. Kan hril suolhai mi ngaidam dingin i lungsietna Sandamtu Isu Krista hmingin kan ti che. Amen. Le.